Congratulations. I'm coming. I'm coming! Алғышлы болсын сенің атың, келсін сенің ханлығың, болсын сенің тілемегің, нечік кім көкте алла ерде. Күндегі өтмегімізді бізге бүгін бергіл. Cause fuck 'em, that's why. Can you laugh in Mongolian? What does that even mean? Бәрекей, кімдегі мұсынау қасиетті жерімізге көз алардық, шырқымызды бұзар болса, өз ғанына өзін тұншықтырарымызды біліп қойған абзал. Өзекте басымыз қосылмаса да, төскейде малымыз қосылған, қай көршімізге де айтарымыз қосылған.